Duh, capek, capek. Ah. Panas, panas. Set ready. Malah tanaman lama bener ini. Nongolnya. Satu, dua, tiga. Ya, kagak pugu dah. Nah, ini dia orangnya nih. Siapa cari nomor? Duh, mana gua ada kerjaan banyak lagi. Hebat, susah cariannya nah. Aduh. Cok. Abang-abang lu. Ada apa, Bang? Dulu, dulu, dulu. Emang lu agak tahu apa? Kenapa emang? Si Duren Duren kenapa? sakit. Sakit. Iya, Di mana emang? di rumahnya kata anak-anak. Yaudah yuk, kita nengokin yuk. Jangan lama, buru-buru cepet ah. Ya, tar dulu bentar. Eh, buru-buru, buru. Ah, Kita tahan dulu. cepet, cepet, cepet. Ah. Udah. Dulu, dulu. Ampun dah. Ah. Dulu. Ah. Baru satu. Kenapa, Bang? Dulu. Temen, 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 udah, udah. Dulu, dulu. Temen, lo, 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 lo. Tuh, lihat temen lu, lo. Lihat. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lu ngapa, Bro? Abah, Pak Lurah, Pak Ansip. Pak Lurah. Wah, Lu, Apaan sih? lu ngapa? oh my God, badan gua kagak enak banget. Ya, coba. Tahu nih Iya, bang, panas udah ya. 3 hari nggak mau makan dia. Mulutnya pet aja Lu katanya. mau makan apa nih, Mang? Oh nih, aduh makan bubur teh kuyup enak kali ya. Yang bener aja lu, bubur teh kuyup. Pengen makan bubur teh kuyup kali, mulut gua enak ketelan dah kalau makan bubur teh kuyup mah. Yang bener aja lu, bubur teh kuyup. Udahlah bang, turutin aja. Kali aja ini permintaan terakhir dia. Ya udah ya. Aduh, mana ini teh kuyup nih? Ada kuyup lagi. Nah, ini ada ini. Ini aja dah. Gua ambil. Set baunya. Ada aja itu buburnya. Aduh. Nur, Nur, nih, lu sedih dah tuh, laki lu tuh. Aduh, Ren, lu. Aduh, enggak. Enak banget bener. Enak. Aduh ya. Lu ngapa? Gua sakit begini amat ya. Mulanya ngapa emang mulanya lu? Nggak tahu gua habis dari Pekan Ambon gua begini jadi. Lu ngejar layangan kali. Gua nih minta maaf nah ya, gua suka iseng-iseng sama lu. Iya, udah lu jangan Ya, gua suka jahatin lu, ngusilin lu ya. Minta diri. Iya, udah gua maafin. Nih bang dah, makan dulu bang. Nih, udah mateng dah nih. Lu makan dah nih. Bubur Itu apaan? buatan lu nih, buatan lu nih, permintaan lu. Enggak, iya itu. Ini, Kayaknya mah enak banget itu, Cok. nih, lu makan dah. Coba dah gua jajanin dulu dah. Gua pengen tahu. Enak, Cok. Enak. Bang juga, Bang. Buset, enak. Udah. Enak, Cok. Wah, Kecut enak. amat ya ini. Enak, manis apa gimana itu? Kecut. Coba. Ya, udah dah. Lu aja yang sehat. Rasanya kecut apalagi gua yang sakit. Jadi gimana buburnya? Nggak habisin, Cok, buat lu. Lu habisin dah keton. Habisin dah. Makanan kagak enak lu kasih gua. Ah, Nggak habisin. Assalamualaikum. Jadi film hari ini cukup di sini aja dulu ya. Tungguin episode berikutnya. Jadi ini tadi ini nih makanan orok ini mah. Warnanya kayak teh kuyup. Iya. Baik guys, baik. Makanan orok ini mah. Tapi pahit tuh, bener pahit. Iya, makanan orok ini mah. Emang mana nggak nongol? Jadi cerita tadi ambil yang positifnya aja. Jangan ngambil yang negatifnya. Oke? Jangan lupa like, komen, dan subscribe apa channel kita. Nando Nando Jepang. Jepang. Oke. Lu tutul dah tuh gambar belnya ya.